Ni awak bus pariwisata di Talago Bantua, ha. Ha, jan galak, tapi bahaso awak. Talago, ambo sampai ka Batusangka tu, Pak, sampai ka Solok, sampai ka Sasalunto, Payakumbuah, Payaceramah, tetap bahaso Simawang ko bangga mamakai ko. Ah, bahaso ustaz tu, bahaso kampuang ambo, bahaso Indonesia Simawang tu. Ako ndak tangguang banyak amehnyo, Pak. Ndak pernah Khadijah ko malagak ka pasa, ka balai babera. Iko indak, kayo indak, omeh satangah omehnyo, malagak lah ka pasa, ah, teliang lah jalan tu. Tuan mode awak di Minangkabau. Maningga urang kayo awak, badendang awak. Lah putuih sampai bagantuang. Ah, tu namonyo maratok. Ndak buliah. Nyo baco ka rumah urang, kong, waang, kau. Ah, tu artinyo. Nah, tibo lo di Madian. Di ma tibo, eh? Ni jan buek baso darek. Di ma tibonyo di Madian? Baso dareknyo tu Madien. Nah, itu lah. Ha. Jan salah-salah lah awak kan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat nan biaso awak baco. Yang lain pun ado pulo modelnyo. Nan biaso dibawa dek ibu-ibu majlis taklim. Nampak dek ambo di Facebook bagai bapak dan ibu. Itu kalau ado anak turun mandi, mambaco marhaban. Ambo di Batusangka, ambo kirim lo ka kawan ambo. Maramang bulu kuduak mancaliak urang marhaban turun mandi di Simawang. Ah, kecek urang di Batusangka, ayo padek urang Simawang. Sanang lo ati. Marhaban, marhaban. Lomak lo dek undang dek ambo dak pandai. Apolagi Bu Eli, Bu Eka, bintangnyo. Salawat santiang lo jamaah Jorong Darek ko kabanyo. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi alil. Ini lai lo mode salawat anak-anak, apa, nan mudo-mudo ni, kumpul pandai, lomak lo caro dinyo lah. Allahul kafi, Rabbunal kafi. Pandai ni, di Likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Kalau di Saruaso beliau ko bintang juo salawat ka Allah. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia. Jadi, siang ini tibo giliran ambo, Bapak dan Ibu, pertemuan yang katigo. Ambo lah panek manulak mancari alasan supayo jan ambo manggi ceramah. Sabab manggigie badan awak ceramah di muko etek awak, mamak awak lo. Tapi luar biasa acara yang katigo. Lah saminggu ambo diundang pai acara ceramah Isra Mi'raj, iko nan paliang luar biasa. Patang ko, ari Minggu dulu Isra Mi'raj, acara gabungan di Masjid Raya Gantung Ciri, Kecamatan Kubung, Kabupaten Solok. Baundang spanduknyo. Kironyo kini ko labiah gadang spanduk daripado urang tu bana. Baraka santiang. Godang lo foto awak pado aslinyo. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia. Tadi ambo sampaikan, ah, minum Ustaz, kecek Ustaz Yasir, bah. Ndak usah pasan minum. ndak usah pasan tatolo, Ustaz, Ketua. Sabab paruik lah mulai agak maloyo-loyo. Pagi tadi ambo ceramah di Rambatan jam 9. Beko siap magrib mungkin dapek tatolo lo di Masajik Terawan. Siap Isya acara BKMT Nagari Padang Magek. Jadi duo tatolo sudah itu, Ustaz. Indak usah tatolo kini ko. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia, acara awak kini peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miknyo jaleh, suaro ambo jauah atau dakek? Jauah? Jauah ka bawah? Mandakek saketek? Rancak ditanyo. Sebab kalau ndak ditanyo tu ndak tahu awak. Ai, isi ceramah Buya tadi. Ndak obeh dek den doh. Bagoro-goro bunyi miknyo. Kalau maniko lai jaleh? Lai. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia, Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari lah jam 3.30 kurang saparampek lah. Jadi, insya Allah, paling lamo satangah jam awak salasai. Ambo lah mambana ka ketua awak, ambo jam 4 maaja anak mangaji di Masajik Nurul Haq, Perumahan Rizano Cubadak, sampai 5.30 beko. Jadi, ndak lamo-lamo, satangah jam lah jadi mah. Bapak dan Ibu, Isra Mi'raj ko lah tahu awak. Isra ado Mi'raj. Isra perjalanan Nabi dari Mekah sampai ka Palestina. Kalau Mi'raj, diangkek, dinaikin Nabi Muhammad tibo di Palestina, sampai menembus langit yang katujuah, naik ka ateh namonyo Sidratil Muntaha. Itulah Mi'raj. Walaupun awak mambaco Isra Mi'raj, Isra jo Mi'raj babeda. Tapi baa dek sakali dibaco, Ustaz? Isra diparjalankannyo, Mi'raj dinaikkannyo, walaupun katonyo babeda arti, terjadi dalam satu malam, Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia. Baa kok dibaok Nabi Muhammad dek Allah Isra dari Mekah ka Palestina, padek sampai lo ka Sidratil Muntaha? Apo sababnyo? Lai pernah awak pai raun-raun ka masajik nan tarapuang di pasisia ko? Alah. Lai pernah ka Masajik Raya Padang? Lah. Lah pernah pai ka Pantai Padang? Ka Danau Singkarak lah pernah? Lah, berarti lewat di jalan-jalan awak tu. Pasi Pangarayan ado lah, Bang. Mamara ka santiang urang Simawang lah. Kalau awak pai jalan-jalan, ado sebabnyo, Bang. Naik awak bus pariwisata di Talago Bantua, Bang. Ha. Jan galak, tapi baso awak. Talago Ban, ambo sampai ka Batusangka tu, Pak, sampai ka Solok, sampai ka Tasolunto, Payakumbuah, pai ceramah, tetap baso Simawang ko bangga mamakai tu. Ah, baso ustaz tu, baso kampuang ambo, baso Indonesia Simawang tu. Naik awak pariwisata, Bapak dan Ibu, di Talago Bantua, sampai awak ka Padang, sampai ka pasisia. Awak naik oto mambayia lo ongkos. Tapi kalau Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, beliau iko dijapuik dek duo urang malaikat, sudah itu naik pakai kendaraan Buraq. Ndak pariwisata mereknyo. Buraq mereknyo. Cuma jadi tuka-tuka lo. Buraq tu, B tu kalau dituka jo K, ndak rancak arti tu, Pak. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia. Nah. Baa kok sampai dibaok Nabi Muhammad iko? Tahun 619. Ado nan mangecek pandapek ulama, Nabi ko Isra Mi'raj tahun 620. Ado nan mangecek tahun 619. Ma nan sabananyo, Ustaz? Allahu a'lam bishawab. Nah. Jadi, pas malam tanggal 27 Rajab itu dibaok Nabi Muhammad. A sebabnyo Nabi Muhammad dibaok Isra Mi'raj ko? Ado duo sebabnyo, Bapak dan Ibu. Sabalun Nabi Muhammad dijapuik dek malaikat Jibril jo Mikail ko, Nabi Muhammad ko sadang basadiah atinyo. Baso awak Simawangnyo, Nabi Muhammad ko sadang taibo-ibo atinyo. Baa dek ibo ati Nabi Muhammad. Tahun 619, maninggalah paman baliau, pak etek baso awaknyo, pak uwo awak. Sudah itu, maningga lo istri tercinta Siti Khadijah. Lah pernah ibu mandanga namo Khadijah ko? Ha. Khadijah ko istri tercinta Nabi Muhammad, urang paliang kayo gadang di Makkah tu. Kayo gadang, inyo ndak pernah malagak kama-kama doh. Siti Khadijah iko kayo gadang, pitihnyo banyak, amehnyo banyak, inyo ndak pernah makai bodak balampi-lampi warna urang. Siti Khadijah ko ndak tangguang banyak amehnyo doh, Pak. Ndak pernah Khadijah ko malagak ka pasa, ka balai bagera. Iko indak kayo indak, omeh satangah omehnyo, malagak lah ka pasa, ah, teliang lah jalan dulu. Teliang jalan dulu. Urang Simawang mah ado model tu. Nan kaduo, Khadijah ko randah hati, randah hati, Pak. Baliau walaupun kayo, ndak pernah bali pipa, bodak pipa anam lampi bagera. Maningga Siti Khadijah ko manangih Nabi Muhammad, manangih, Pak. Maningga pamannyo, manangih Nabi Muhammad. Jadi, jan salah-salah lah awak. Kalau ado kaluarga awak maningga, amak awak, apak awak, adiak awak, kakak awak, anak awak, manangih buliah dalam Islam ko. Waduh, lah sok-sok tahu bagai. Lah joleh nyo manangih, urang gaeknyo lah payah manahan, lah togang paruiknyo. Jan manangih jo kau. Nyo buliah manangih, Pak, ndak ado badoso bagai manangih ko dah. Ko kadang-kadang nyo ndak ngaroti, sok tahu lo bagai. Urang lah togang paruiknyo. Jan manangih jo kau, tahan, ndak buliah manangih. Lah payah manahan tangih tu. Nah. Nyo kecek Nabi Muhammad, kalau ado kaluarga awak maningga, tigo macam ndak buliah dikarajoan. Bara, Mbok? Ma tahu lo Ustaz, tapi Nabi mangecek dalam hadis, Pak. Ah, kecek Nabi, "Laisa minna," indak tamasuak kalian ka dalam umat ambo, kecek Nabi, kalau kalian karajokan tigo macam. Nan partamo, kalau kaluarga awak maningga indak buliah, man darabal hududa. Indak tamasuak golongan umat ambo, kecek Nabi, man darabal hududa. Indak buliah manampa pipi, maninju dado, maninju kapalo, maelo-elo abuak, ndak buliah. Itu parangai urang jahiliyah, kato Nabi. Baa dek model itu bana, kadang wak dek talampau sayang, indak siap hati awak bapisah ditingganyo, lapeh emosi awak baelo, aneh dah, aneh mak lah. Bapak dan ibu, ndak buliah kecek Nabi. Yang kaduo, ndak buliah, wa syaqqal juyuba, indak buliah mancabik-cabik baju. Karajo urang jahiliyah, kecek Nabi. Yang katigo yang ndak buliah ko paliang parah. Wa da'a bi da'watil jahiliyah. Apo artinyo? Indak buliah manangih sambia bersyair, sambia badendang. Itu baso awak. Parangai urang jahiliyah. Wa da'a bi da'watil jahiliyah. Urang jahiliyah di Makkah zaman dahulu, bapak dan ibu, kalau ado keluarganyo maningga, inyo maratok-ratok sambia badendang. Nyo susun kato-kato dendang ko yang manyadihkan. Sainggo jankan inyo badendang lai, urang mandanga datang pi manjanguak manangih sadonyo. Ah, contohnyo, Ustaz, iyo contohnyo di awak di Minangkabau. Maningga urang gaek awak, badendang awak. Lah putuih sampai bagantuang. Ah, tu namonyo maratok. Ndak buliah. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia, maningga istri Nabi, maningga paman beliau, Nabi Muhammad, singkek carito, malam tanggal 27 Rajab, laloklah beliau di rumah paman beliau. Lalok Nabi di rumah paman, tangah malam, Bapak dan Ibu, datanglah baduo urang badannyo gadang. Diketok pintu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dijawek, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Makasih, Ustaz. Salamo pai ceramah, alun pernah langsuang diantaan pipek urang dulu. Baru sakali dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jadi lanjut carito. Tangah malam tanggal 27 Rajab, datanglah baduo urang, Pak. Badannyo godang datang ka rumah tampek Nabi lalok. "Assalamualaikum." Jago Nabi Muhammad, pas Nabi jago tacangang Nabi. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Sia Apak, Pak? Apak sia lo, Pak?" Awak kalau datang urang ka rumah awak jam 1 malam, jam 12 malam, nyo ketuk pintu, Pak. Urang jantan kiro, godang badannyo. Lai tolok dibuka pintu ko. Dek Nabi dibuka pintu, Pak. "Waalaikumsalam. Apak sia, Pak? Apak nan sorang ko sia lo, Pak?" Manjaweklah laki-laki duo urang tu. Ah, keceknyo, "Ya Muhammad, ambo Jibril." Manjawek lo sorang lai, "Ambo malaikat Mikail, Muhammad." Tu baso awaknyo. Tanyato sia nan datang, Bapak dan Ibu? Malaikat Jibril baduo jo malaikat. Malaikat sajo masuak ka rumah Nabi baco assalamualaikum. Cubo bayangkan, ko indak malaikat, indak lo Nabi indak pernah baco salam masuak ka rumah. Baco assalamualaikum ko baa nan baconyo, Ustaz? Assalamualaikum. Ko ndak ado lo baco assalamualaikum masuak ka rumah, eh? Kum. Ha, kum. Ngau dah. Kum. Ha. Kalau kum jo awak baco ciek Bapak dan Ibu, berarti kum tu arti dalam bahaso Arab, kamu tanyolah baliau, Pak. Ko ahli bahaso Arab di Sibawang jo urang Darek ko nyo. Nah. Guru bahaso Arab di MAN ko, Pak, Padang Nantiang. Kum tu artinyo kamu, bahaso Minang e, waang, upiak, kau. Jadi kalau kum jo awak baco ka rumah urang, kum, waang, kau, ah, tu artinyo. Nah, Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Wahai malaikat Jibril, manga datang kamari engkau baduo jo Mikail?" Ah, kecek malaikat, "Eh Muhammad, kami baduo diagiah tugas dek Allah manjapuik engkau." Japuiknyo japuik tabao, ah, samo lo carito Bujang Darmo. "Manolah Tuan Rajo, kami dari sinan diparintahkan manjapuik si Bujang Salamai." Pandai-pandai lo Ustaz, tapi apo nak randai tu. Jadi, Bapak dan Ibu, japuiknyo japuik tabao. Kama ambo ka dibawo, kecek Nabi, pokoknyo turuik selah, kecek malaikat. Kalua dari rumahnyo Bapak dan Ibu, dibawo Nabi Muhammad ka dakek Ka'bah di Masjidil Haram. Tibo di Masjidil Haram, disandan Nabi Muhammad, disandong ka balakang tu. Pas sudah dia disandong. Sudahlah basanda Nabi Muhammad, dibolah dek malaikat Jibril dado Nabi Muhammad. Dibalah, bang, dibalah, bang. Pakai talunjuak sajo malaikat Jibril mambalah tu. La ilaha ill. Tu jan dicubo-cubo lah. Kok ado urang darek ko kan ndak tatolong lai, lai normal. Ndak usah bawa ka Zulhanif, ndak usah dibawa ka Fadilah. Baa tu? Den dah lapek caro dari Buya Hendra. Baa caronyo? Duduaknyo siko. La ilaha illallah, ndak bisa. Bapak dan Ibu jamaah yang berbahagia, dikaluan hati Nabi Muhammad, dibasuh hatinyo ko dengan air hikmah dan air Zam-Zam, Bapak Ibu. Sudah itu dijaik baliak. Alah sudah itu, "Ai Muhammad, tunggu di siko," kecek malaikat. "Awak ka barangkek lai." "Jo awak pai, wahai malaikat?" "Awak ka barangkek. Tunggu di siko. Awak ndak pakai bus pariwisata. Ndak pakai naik oto si Turah bagai doh, Pak. A pakai kendaraannyo buraq, a bantuak buraq itu, bantuak kudo tapi pakai sayok, Pak. Ah, itulah buraq, Pak. Naiak Nabi Muhammad ka ateh buraq itu. Pas naiak tu, Pak, bismillahirrahmanirrahim. Malompek buraq tadi tu, sakali malompek dari Makkah, tibo di Madinah sakali. Ma tibo? Tibo di Madinah. Tibo di Madinah, Nabi sumbayang duo rakaat, Pak. Salasai sumbayang duo rakaat, Nabi Muhammad iko naiak ka ateh buraq baliak. Kama awak lai malaikat, duduak sajolah. Ha. Malompek lo buraq nan kaduo kalinyo. Tibo lo di Madyan. Di ma tibo, eh? Ni jan buek baso-baso darek. Di ma tibonyo di Madian? Baso dareknyo tu Madian. Ado itu lah. Ha. Jan salah-salah lah awak kan. Madyan. Di awak kan baso Indonesia apa Minang-Minang, eh? Ha. Di ma tibonyo di Madian, di awak babang, baso darek di Madian. Ha. Jadi tuka-tuka baso je. Tibo di Madian. Madian tu a, Ustaz? Madian tampek Nabi Musa malarikan diri katiko dikaja Firaun. Tapi Nabi Musa dikaja lari ka Laut Merah. Iyo tu nan kaduo kali. Umua 17 taun Nabi Musa lah dikaja lo dek Firaun. Dek a tu, ndak sangajo Nabi Musa mambunuah anak buah Firaun, dikaja. Pailah Nabi Musa bajalan lari dari Mesir itu sampai di Madian.